Ya viene el sonido más difícil en inglés y más difícil en español para nosotros. La palabra que nosotros tenemos tanta dificultad es ferrocarril o refrigerador, porque la lengua no quiere este sonido y es muy difícil. Y para muchos de los que hablan español como nativos, en inglés es también difícil, porque este sonido R no existe en español y se siente raro haciéndolo. Se pone juntos los labios y tiene refrigerator and railroad. Si se puede hacer estas dos palabras, ya tiene este idioma y es el secreto. La próxima vez. Si usted tiene alguna duda o pregunta que cree que yo puedo explicar, entonces envíemelo por correo electrónico. Mi dirección es esta: secretosdeinglés@gmail.com. Y si yo puedo explicar, yo voy a intentar. Y si no puedo, yo voy a buscar a alguien que sí puede para explicarlo a mí y yo a usted.